Халӑха медицина пулӑшӑвӗ парассине лайӑхлатмалла, ҫынсен пурнӑҫ шайӗпе пахалӑхне ӳстерессине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Кун пирки паян Сывлӑх сыхлав министерствин анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлав тытӑмне аталантарас тесе юлашки ҫулсенче сахал мар тунӑ. Ҫакӑ куҫ умӗнчех. Пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ яла ҫитни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫине тӑнипе виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ хута яма палӑртнӑ. Медицина аталанӑвне тата пурнӑҫ шайне хак паракан тӗп кӑтарту – ҫуралакансен йышӗ тата пурнӑҫ тӑрӑшшӗ. 2014 ҫулта ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Пӗлтӗр 234 пине яхӑн ҫын диспансеризаци витӗр тухнӑ. Ҫакӑ чирсене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Ялти ҫынсен сывлӑхне тӗрӗслеме меллӗрех пултӑр тесе куҫса ҫӳрекен комплекссен ӗҫне йӗркеленӗ. Ларура пӗтӗмлетӳсем тунӑ май малашнехи тӗллевсене ҫирӗплетрӗҫ. Социаллӑ тӑнӑҫлӑха упрамалла. Кашни ҫыннӑн паха медицина пулӑшӑвӗпе усӑ курма май пулмалла. Чӑваш Енре пурӑнакан кашни ҫыннӑн спортпа туслӑ пулмалла. Ӑна валли республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.